Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asón mor Rohingya zati bái? Onora gom asó né? Allah taala onora beggúnore sóhi salamotor sáte rakók ar hefazot gorí rakók. Aziya kissú onorar muúntu hotá loiyóre házir óiyi. Ar fúañti fúañti furá duniyare aroz goijjúm de. OIC lóti loi, Human Rights OIC, ICC, ICJ, ASEAN, zedún boro boro duniyar lidar ókkol asé, beggúnore aroz gorí de ki buli hoilé, Rohingya koumore aijja 70 bosór lóti ógiyoi goi, genocide gorédde Mog, Borma, dinúa mili zuli. Foila cúrur first-e añáráre genocide goijjé de híba óilde Mog. Moge gorá baiyé de Bormare matai aniyóre. Añára genocide goijjé de híba óilde Mog. Zibá Mog bagi terrorist AA asé, ibá. Dusra, kuñiror dhaktor uggúa émongiya asé de híte. Tesra, oinno oinno Mogor community ókkol ziín asé, híinor lidar ókkol ziín asé, e Mog zati, Mog koum terrorist, dórmo sára koum ibáye añáráre Bormar hókumotor matai aní genocide gorá baiyé. Dusra abar añáráre genocide goijjé de Mog bagi terrorist ziín asé, Mog ókkol terrorist ókkol ziín asé, híine añáráre genocide goijjé. Fúañti fúañti aró uggúa sur dhahañitor gucthí, cóntorac terrorist group, zibá RSO buli hoó, añárar Rohingyar torfóttun uggúa RSO accíl, añárar bafdadar ottór mazé añára fúinni de, kintu añára no dekí. Zibár nam RSO. Original RSO zibá asé, íba duniyattú hótom ói giyé goi. Ehón añárar Rohingya zatir tonzimor namor uore uggúa RSO banaiyé. Ín ki manúic ín óile, ziín niki manúic Bormattún sur gorí, goru sur gorí, dhahañti gorí, bormaci gorí, Bangladecór mazé yar age age dágil goi. Bangladecór amolor mazé hé kaza asé, héddur cek ókkol no accíl. Tará de asé Bangladecór hókumotoré thiañ foicá hábaiyóre, mane, tará Bangladecór hókumotoré thiañ foicá hábaiyóre ID card ókkol banai félaiyé. ID card ókkol banai félaiyé tará. E hítara Cox's Bazar elakar mazé táke, héndilla húdun manúic. Honó fura manúic no, Cox's Bazaror fura elakar manúic no. Kessú manúic, hóraf manúic, dhahañit ókkol. Ar kessú 94 mazé húdun refugee boinné, e furan registaror manúic. Honó beggún no, túra túra, macállah, bicí bála yó asé. Túra túra hétti manúic ín hére óiye, hére fonná foijjé, baade asé ítara fonná foillé yó Bangladecór gín foijjé dé. Ítara ziín añárar dórmor mazé lage de zorurotor asé, hára mazé hálal buzí fare de, héndilla elóm híba tarár bafmaye taráre cíkata no de, tará hín no foré. Hétolla bóliyóre de asé, hítara, kessú hítara ar kessú utara, ziín ID card ókkol banaiyóre héstani kúalara, kintu original Rohingya, onora Bangladeshi báiyain de, media báiyain de, police ókkol onora suicide gorí só, ítara original Bormaiya. Añára gramiwala ókkol, añára folanawala ókkol ziín hoór, tará ID card banaiyé dé. Thiañ hábaiyóre police ókkolóre, thiañ hábai ID card banai, baade asé hítara Bangladecór mazé solafira goré. Ar kessú furan registaror manúic, otóba tará háito loito no fa, otóba tará duk danga gorí no faré. Kiyólla tará foriyar zebor uzu lasi gorí gorí soli de héndilla manúic ókkol. Iíne ki goijjé? RSO buli hoi nam diyé. RSO buli hoi nam diyé. Bangladecór mazé zedún kún hóraf ókkol gorér, beggún ek group iíne goré de. Lekin tará nam dite ki hoó? Añárar Rohingya 16,000 organization RSO en hoiyóre duniyar muúntu declare goré. Kintu añára duniyar muúntu declare gorí de RSO buli hoi. Ehón namor mazé zibá tonzim niyolaiyé. Ibá Ruáingga no, ibá loi Ruáingga loi honó konekcon nái, ibá Ruáingga no siné. Iín óilde manúic agor agor októr mazé Bormáttin sur gorí, bormaci gorí, dhahaiti gorí dáiyoré Bangladecót accíl. Bangladecór mazé tará héstan loi, tarfore de asé thiañ foicá hábai tará ID card banai Bangladecór mazé bosósa gorí tará. Bos, ar kessú 94 mazé refuzi bonilé, ítarar baf ma ókkol mori giyói otóba asé aij foijjonto, toi tará yó honó beggún no, hétte tará kessú manúic mili zuli tará uggúa gurúp banaiyé, íbaré nam diyé dé RSO buli hoiyé. Zibá RSO accíl íba yar age 94 mazé hótom ói giyé goi, íba RSO hoódde íba nái. Iín ar kessú basiyot asé dé híin de duniyar mazé zaiyóre sáhan nahár setel ói giyé goi. E Ruáingga tonzim híbar nam di itará ehón zaga bozaga manúic ókkolore mardar gorér, húni gorér, tará manúic ókkolore burai ókkol gorér, rep ókkol gorér. Zendilla niki Mongdu mazé góli tará Ruáingga koumoré hefazot goijjum buli hoi, Ruáingga koumoré yunisaid goijjé, RSO terrorist group íbaye. Dusra, Bangladecór refuzi kemfor mazé ehón ai yunisaid gorá cúru gorí diyé. Etolla aññí fura duniyaré aros gorídde, hás gorí Bangladeci báiyain, onoráre rikuwes gorídde, RSO group ibá, ki hoilé, sontoras terrorist group ibá. Iín ki loiyóre boinné dé iín hoilé, kessú añárar decór Ruáingga musolman, ítara otóba musolman óile óit fare, otóba kiristan óile óit fare, otóba hindu óile óit fare, otóba dañra óile óit fare. Añára yián kiliyar gorí hoi no farir, kiyólla añárar Islamor mazé yián nái dé, añárar córiyotor mazé yián nái dé, ek báiyore ek báiye húni gorí mari félon, yián añárar córiyotor mazé mana, añárar córiyotor mazé nái. Lekin hítara ek dinor mazé fañs zon, tin zon, sair zon manúicoré mardar gorí féler noilé, ítara añárar dórmor no, ítara uggúa oinno dórmo ola koum, otóba ítara hindu, otóba hítara kiristan, otóba hítara dañra hoóde híin. Toi híin añárar Ruáingga loi honó kessú nái, bazá nái, híin honó añárar Ruáingga no, añárar Bormar no, híin óilde manúic age age Bormat accíl, hétte bormaci gorí, suri gorí, dhahaiti gorí, maincór gór sur gorí, mane maincór goru sor ókkol sur gorí loi Bangladecór mazé foóñiccé goi. Bangladecóttun ar motto ódode WA códori gorí, dana códori gorí, ikká gorí, ikká gorí, hítara thiañ foicá hábai, ID card ókkol banai Bangladecór mazé bosóti gorí tará. Ar kessú héndilla 94 mazé refuzi boinnil, tarár baf maiye taráre fuaindóre elóm no cíka, háram halal buzí fare dé héndilla, ar ahérator elóm, mane Allaré siní dé héndilla elóm ibáre no fora tará, etolla manúic híin gumra ói giyé, tará otóba kiristan ne, hindu ne, borgo ne, candal ne ki, ehón sin foriso gorí no fare fán óiye. Ítara dinúa miliyóre uggúa group banai, groupor nam diyé dé Ruáingga RSO buli hoi nam diyé, kintu RSO hoóde íba ehón nái, RSO hoóde íba ó 94 mazé hótom ói giyé goi, ar kessú basiyot accíl híin dec bidecór mazé setel ói giyé goi. Óine no, aññí hoóidde hotá iín onorá lela gorí soó. Foila cúrur mazé zibá Kukuling hoó, Citangor mazé táke dé Kukuling. Íte accíl Nagpurar. Mondu uttor Nagpurar ziyán asé, Nagpurar íte accíl. Kukuling zibá asé íba. Ehón Kukuling hoóde híte, ódode goru, maincótti goru sól sur gorí híte Bangladecór mazé giyé goi. Bangladecór mazé zai WA códori gorí, ódode híte Kukuling hoóde híte ID card kin gorí banaiyé. Ehón ítattí de ID card asé. Íte Ruáingga buli hoi dabi kiyólla gorér. Onorá yián buzó. Héndilla Aiyuppa asé, Aiyuppattú ki asé? Ódode ID card asé. Íte hoódde mui Ruáingga. Ukulté sailé Bangla, ukulté sailé mui Ruáingga en hoó. Etolla buliyóre añára fura duniyaré, fúañti fúañti Bangladecór hókumotoré, fúañti fúañti Bangladeci báiyaindóre añára rikuwes gorídde. Endilla manúic iínoré dóriyóre ID card loi félai ziañta furai di félon nan añára behétor buzí. Kiyólla iíne añárar córiyotor mazé, añárar dórmor mazé, añárar giyan mazé, Islamor mazé ek báiyoré ek báiye mari félon yián nái. Tará ek dinor mazé sair zon, fañs zon manúic ókkolore mari féler, hóti gorér. Ei hísafe iín kafer, yohúdi, kiristan. Ei hísafe onorá fura duniyaré añára zanai dite, RSO hoódde zibá asé group, ibá terrorist group, ibá Rohingya loi honó baza nái, iín Rohingya noó, iín 94 kessú manúic, ar kessú Bormáttu dhahañti gorí loiyóre, goru sur gorí loi, maincór an haçe feli, át haçe feli, nafkúl holla haçe feli, siyór loi duñr di duñr di dáil gorí de héndilla manúic, híine Bangladecór mazé héstani loi, tará hítara ID card ókkol loiyóre hítara Bangladecór mazé tákito. Ehón Rohingya Bangladecór mazé foóñiccebar Rohingyar fiçór uore áñt buaiyóre, mane Rohingyar fiçór uore kéti gorí hádde tará. Aññí fura duniyaré zanai dite yián, fura Bangladeci báiyaindóre zanai dite. Hás gorí registar kemfor báiyain, onorá beggúnore hoóidde noó, ziín elómdar báiyain asó, ar zitará háram halal buzóde báiyain asó, onoráre dilor bútottún duwa. Hás gorí Bangladecór Koksbazar elakar manúic, onorá zedúne añár hotá buzó, aññí onorá beggúnore honó attack goijjí de noó. Ílla ziín háramir fuain, háram kurór fuain, januaror fuain asé, iínoré attack goijjí de. Ílla kessú bála bála báiyain ó asé, añárar ódode endilla báiyain, ondilla boni, ódode bicí bála bála báiyain ókkol ó asé. Aññí beggúnore hoiyí de noó, zará e zalimi hórkot gorér aññí iínoré hoiyí de. Toi acá goijjúm aññí video oinno mikká sharing goríba buli. Toi incállah dusra part or uggúa video aibó, incállah ibár entezar goijjó. Ibár mutallek giya ar uggúa zibá tonzim añárar Rohingyar torfóttun asé, ibár mutallek kessú hotá hoiyúm. Toi dusra part olla entezar goríba beggúne, FIL maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.